So, deitha ni, pam wyt ti yma? Pam wyt ti wedi bod ar yr her anferth yma? 18 blwyddyn nôl ges i cancer ovarian cancer a nes i wneud bike ride gyda Velindre 8 blynedd nôl a oedd i eisiau gwneud rhywbeth arall, so o'n i moyn wneud trec trwy hyn, ond jyst i godi ar ein jyst wedi diolch i Velindre am helpu fi, byddwn i ddim yma o'n i bai am Velindre. A sut ti wedi ffeindio'r 3 diwrnod diwethaf yma? Amazing, mae fe yn ffantastig. Mae fe'n help i just codi un yn hyder, cwrdd y bobl ffantastig a just fi wedi wneud hyn hefyd a mae wedi bod yn amser mae fe'n just wedi newid bywyd, mae fe'n rhywbeth ffantastig. Ac wyt ti'n deitha fi faint oedd cancer a'r profiad a be nes ti wedyn wedi newid dy fywyd di yn gyfan gwbl. A nawr ti'n neud rhywbeth hollol wahanol i be oedd ti'n neud pan ges ti cancer. Do, cyn bod fi'n cael cancer oedd yn nyrsio, ond o'n i ddim really, o'n i ddim yn meddwl bod o'n i'n dda, ond o'n i ddim hyder yn un unan. So pan ges i cancer, o'n i'n stryglo'n emosiynol, so ges i consela trwy Velindre wedyn, a dim ond 4 sesiwn ges i, ond yn ganol nhw, byddelis i, falle gallen ni wneud hyn i helpu bobl, a nes i treino wedyn i fod yn conselydd yn hunan, so yma 30 blwyddyn diwethaf, fi wedi bod yn conselydd, a mae bywyd fi wedi newid yn gyfan gwbl ers i fi bod yn conselydd wedyn, a fi yn just yn joio byw nawr. So o rhywbeth gwael yn digwydd, mae bywyd i wedi gwella. So fi'n ddiolchgar o cael cancer mewn ffordd. A cysylltiad arall rhwngthyn ni ydy ti'n gonselydd yn Penweddig lle ys i'r ysgol. Ydw. A ti'n mo, fel wyt ti'n disgrifio, mae beth sy'n digwydd ti'n emosiynol ar y teithiau yma yn eitha dwfn yn dydy? Ydyn, fi'n wedi clywed storis gymaint o bobl, a ti'n wedi siarad gyda bobl, wedi nabod nhw, mae pob un ar reswm am wneud y daith. A mae wedi bod yn amser, mae fe'n jyst yn brofiad anhygoel, annog unrhyw un sy'n meddwl amdano fe, just newch e. Falle bod bobl yn meddwl, mae eisiau codi arian, ond mae bobl mor ddiolchgar i Velindre, a daw'r arian yn rhwydd, sydd dwi ddim yn beth, mae bobl, mae pawb ar yw cysylltiad i Velindre. Ti'n cael ei wneud hyn eto? Fydda, bendant. Bendant. Dim eto, gan i'n rhaid i gwella gyda. Wel, o ti reit ar ben y mynydd na Rhian. Fantastic. Diolch yn fawr i ti. Mae wedi bod yn hyfryd rhan i stafell. Odi. Dwi wedi mwynhau dod i dy nabod ti. Ie, dwi wedi bod yn lyflu. Diolch i ti. Diolch i ti. Diolch.